Mwancho murigereria karibu asegitaseni gitu kya maskani aiga no tubuje twakwanira yetu buneke gusi buneke sagukyo mu gusi mwancho murigereria na ndonye tura subscribe ntage tubatike batirukire nsabwe ke baririkire kire subscribe erinde rio abigo konyora chi video chito kya kiraritu kamuletana nguru Rogers kusoko wanja ndoke kakasungura mwancho murigereria siasa ya Kenya yatwarire emesukosuke menge paka tukumetinga ningi kigenderete ekero kurigiria mang'ana omurai bwense oyole William Ruto agukwana mate Ruto no murai bwense kiagera Uhuru Kenyatta bono ngo retire agendeka so Ruto is the second in command igo nabato kumuruko murai bwense no nyakaro mokonyi bo murai bwense ekerna atemire gukora research na etire chi video cha kurumaega iga ekera William Ruto arenge serikali omwaka 2013 mpaka 2016 yabuga Ruto ni gare ngo monto mongaini sanege kone ko ari kumuri watango mu muroyo no muraito bwate amatukare bosyo aseki igane ngo monto bamasikani amanene sana goja se president igasige to murai bwensi kyande gikomi nkagerete okwege na kuane nkolinga baswele bawatanga palipo na wazee abaribiki jambo ntegete gukwana nga Ruto ngakiyokoranga na bwata bagakagete bare komotebinga ayombogo anyugo tegete omurayo yekara gosoka gutigeregete tachamoina wekei Ruto ari nko muntu wekei sana mane karare kwenda isiko kurigereria amagendero ya serikali igare gotebanga endugu yane president nero yantuma gaiga nichemba igorere stima lakini omanyete ense yabuna toleiga kero muntu ngo chenchiara basani Ruto ari gukwana mang'ana manene yogo semeria karna ari gwetera mang'ana YouTube nanyore video ya Ruto asako tebanga manyete nche buna ndega moka ngati manyete kenda mwako yore bosibwane igo mweta maskani ntukai masama gorae ngweta ngoraiga ekyagara ekaro kurigiri kurmaga abantu bari batemete kora maji president bagatuomera igo bono nche buna ndega ngotacha ngorongorongora nkakiritinga enerenga kiruta bwata basemia bare komo bosemi buna bare batakire koba Ruto karakora etamu ya entangani agaso etamu ya kabiri Ruto na rekora se miaka ya 2013 na 2016 no mosaje geto mongaopi no montongo rabono ase miaka ya 2017 na bono 2022 okoranga bachite bagatuchenjerie tabieria bakabeke tabie ngaora kiri korengana na inche tindiko momochi okoranga anyore tabasemia ebimwane ebike byazo siasa 2017 nanda gajia kabyari bagase sako ya na biko mu Misiri mwana mbire babo ndindi nyore bimwane ebike bya university bikwa gure na bya chaka ko mu misadvisor mate ebisa ebibwate nkorere igoro barabwe bategete kuoga barorekane akure arorekane babo soro akura tiena arorekane bona abano babanto Ruto girete kabeke ntikatigi na bako mu advice yani omate tabija basaine ringonye kwa mogeji bono agosomera mukora nigo se mukane chinguni mukora nabo nari agweta ujari ngomato muishore namoni arokwe kwe bono nkwaroche amangana Ruto chake tukwa lakini ntara koira se video ya Igor Nandi ndege tora ategera Ruto arenge ngakiria bwata bakaka bari kumuikaranzi bamatombogo ugambi bukuri guga kwaeta moino kwaeta kando kwagenda kwanyenyekea no energy counting ntoroche abasaye bintu bagokora ntoroche Kiss is one of them oroje bintu bigenda tokoreka naga kisegi right left and center nini na manganandi bona ntage totegerere Ruto ekrarenge inse ye kanso yabagaka oigwe ncherare korengere oyo William Ruto gokwana nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole. I know what I'm doing my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata na tumesoma kutoka historia. Hata Nyayo walikaa nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki sasa yeye yako msituni. Amanjo marire ko mu muro yago kwa na konoga ubungaini full of wisdom lakini bono wa Ruto 2022 atenene tenandi goro
akamanya gukwana mang'ana makong'u agakwana mang'ana y'ogocha naye akogenda lakini inche ngagerete ng'a momura oyo okorora ng'a obororo babwate maete konya Ruto bwebangire sana engaki eri Uhuru Kenyatta akirete maete tata omino agokoa ribaga oratiri koya omoibori agokoa ribaga oratiri oraminyoka naria gocha ng'a bono nkwaminyoka amang'ana abwente koba igana omoaka oria ekero akirete Ruto akaminyoka recruitment ye chiagent chia ABC abega abanto bamwaba nkwarore list yasoka korwa ABC akaminyoka arire baba Chebukati akabeka entigatigi amejipanga akaminyoka ga ebinto binde chisawa nebinto binde Pandora namang'ana ande smart key akabeka mufuko bono na ikiara kogera kwara konya Ruto ari gotene mekutano ote note banga ndugu yangu mimi nimejipanga inche honge bangete nando nyamukagirite mungi bare chikura nkorota muri oiruto rego kwa nasinge jabwa tobore munga baisha bana baikire nyo ebinto gombangete ka cheni bona atumikire miaka ye 2017 18 19 20 21 emekakati yane geikeranete lakini mwana karaja gostuka ganyoranga eserikali yachakire kwendore ebinto abegete yachakire gotindo kore ebinto atindegete yachakire kubwata abantu baye omanyete tokorwana n'omonto bwate chinguru orakubosa ono Ruto agatene baragate Uhuru Kenyatta ng'a mbogo anyetete kongo koboko tikana no buguma bwane na kobeke toka bomurai 2013 nche na kokorte president tubuga tikwere ndimye mono hauna shukrani no monto bosa naende tobasa kongitera abana kai kubinga Ruto wa abana naende igongo koranga uruna pange to kola abana nganya tutati kongo koboko omwako oyo inchoma nyete tobasa kongitera abana kai akire ne statement yeyo kwana koro mukungu orire kere nyome go chigo kwataye konyore bintago kor hegene kigen toru tago koramon omukungu give up in marriage has what Ruto is doing now dani ago tiana asenge njaro renge gentege giachira andi kamata bio man una matianya gorate egentege giachira entege giachira mata matiagi gata ngaba begete chianga kirio musacho onera atiagi gata baka banta bako no gotaraga abegete chianga yero ko bugane bisiche bie binawo weta barako ara anyway tiango tiene video Ruto igoro oigwe bonare gokwana lakini rende dende kiachira koroma akoyo na chire kino renga giachira bon the only thing akora no gosokyo obororo bori boere omate obororo bonge kero bobege to botari gosokora bora base kugoita bono tigakure tigaenda atene Mount Kenya akure tigachai atene no ketunungere tobwata gusiga ye korukunyanjwa tigacha atene ne igora akure agende gosenkia mwasi gora atene na akure lakini akura ekegiachiro mboge round ye labda bwe bange go 2027 wasenya sai na kuanjira lakini azabono pole namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, my friend, please, wakati ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, tulisimama na wewe to the man. Huyo kitendawili unatusukumia saa hizi, huyo ni jamaa ambaye amehangaisha Kenya na hata alikuhangaisha wewe. Hatuwezi kukubali wewe kutusukuma. Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtu waambie wewe rais, tuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kungoa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie agenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support you. If you do not want to support me, leave me alone. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yeah. And please,
Tuko pamoja bwana? Tunaelewana? Yes. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend, Mr. President. Please, be a decent human being. Kuwa muungwana. Kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please, amani aje my friend. Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu. Lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.